Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir juz yang ke-30 atau juz amma. Yang lebih tepatnya pembahasan kita pada pagi ini khas untuk surah Al-Lail. Al-Lail maknanya malam. Surah inilah dalam juz amma surah yang terakhir, tergolong surah-surah panjang, tergolong surah-surah panjang, sebab insya-Allah minggu hadapan kita akan memulai dengan surah yang cukup popular dan pendek-pendek. Insya-Allah pada minggu hadapan kita akan mula menafsirkan surat Ad-Duha. Seterusnya Alam Nashrah, seterusnya surat At-Tin, dan seterusnya sampai surat An-Nas. Jadi hari ini kita akan mempelajari surat Al-Lail yang tergolong surah-surah yang agak panjang. Bermula dari surat An-Naba, amma yatasa'alun. Surat Al-Lail ini terdiri dari 21 ayat. Dan tidak ada surah sepanjang ini setelah ini. Setelah Ad-Duha. Bermula dari Ad-Duha. Okey. Berhubung ayat-ayatnya akan kita ulang balik nanti, begitu juga terjemahannya, maka karena surah ini Ustaz tulis dalam 8 muka surat, 8 halaman. Jadi kita langsung saja kepada latar belakang surah. Latar belakang surah. Surah Al-Lail terdiri dari 21 ayat. Termasuk ke dalam golongan ayat-ayat Makkiyah. Maknanya surah yang diturunkan sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Dia diturunkan setelah surat Al-A'la. Sabbihisma rabbikal a'la. Surah ini dinamakan Al-Lail yang artinya malam, diambil daripada perkataan Al-Lail yang terdapat pada ayat pertama surah ini, yaitu A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal-laili idza yaghsha. Berikutnya kita ingin tahu juga apa munasabah, apa relevansinya, apa kaitannya surah Al-Lail ini dengan surah sebelumnya, yaitu Asy-Syams wasyamsi wadduhaha. Apa hubung kaitnya? Ini munasabahnya. Kalau surah sebelumnya yaitu Asy-Syams, bahwa orang yang mensucikan jiwanya akan memperoleh keberuntungan
dan orang yang mengotori jiwanya akan diazab oleh Allah. Sedangkan surat Al-Lail pula, surat ini menerangkan perbuatan-perbuatan yang boleh mensucikan jiwa seseorang sehingga menghasilkan keberuntungan, dan juga perbuatan-perbuatan yang boleh mengotori jiwa sehingga menghasilkan kerugian. Ini panduan langsung daripada Allah. Jadi tak perlulah kita nak mensucikan jiwa ini kononnya dengan mempelajari ilmu tasawuf, jadi orang sufi. Itu semua istilah-istilah yang tidak ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada pula cara-caranya begini-begini, padahal cara yang ditunjukkan oleh Allah ini untuk mensucikan jiwa begitu clear, begitu jelas. Nanti kita akan jelaskan. Dan siapa pula orang yang telah dikatakan mengotori jiwanya. Kita langsung saja kepada tafsiran ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-laili idza yaghsha wan-nahari idza tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lasyatta. Kita tafsirkan 4 ayat dahulu. Dari 21 kita akan tafsirkan bahagian demi bahagian. Bahagian pertama 4 ayat pertama. Wal-laili idza yaghsha, demi malam apabila menutupi cahaya siang. Wan-nahari idza tajalla, demi siang apabila terang benderang. Wa ma khalaqadz dzakara wal unsa, dan penciptaan laki-laki dan perempuan. Inna sa'yakum lasyatta, sesungguhnya usaha kamu memang berbeza-beza. Kata ulama tafsir Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di dalam tafsirnya Kalam Al-Mannan, Allah bersumpah dalam ayat-ayat di atas dengan zaman atau masa yang padanya berlaku kegiatan dan perbuatan manusia yang berbeza-beza. Ada malam, ada siang. Kerja manusia memang berbeza-beza. Ada yang pergi mencari rezeki yang halal, ada mencari rezeki melalui cara yang haram, ada yang pergi ke arah atau ke tempat yang baik-baik, ada yang pergi ke tempat maksiat, ada yang mendengar ceramah seperti ini, ada pula yang mendengar perkara-perkara maksiat. Keadaan manusia memang tak serupa. Lasyatta, berbeza-beza. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang menggunakan masa dengan aktiviti-aktiviti yang berguna, yang menguntungkan dunia dan akhirat. Okey. Pertama sekali Allah bersumpah demi malam apabila menutupi cahaya siang.
Dalam ayat ini Allah bersumpah dengan malam. Apabila menutupi sesuatu dan menyembunyikannya di dalam kegelapan. Pada siang hari kita nampak bermacam-macam bangunan, pohon-pohonan. Tapi bila dah malam, semuanya tak nampak. Itu maksudnya, malam menutupi. Pada waktu itulah manusia dapat merehatkan badannya, jadi malam untuk rehat. Dengan tidur, dengan penuh tenteram dan damai. Macam malam tadi, kita tidur dengan nyenyak. Masalah lama atau masa tidur itu, setiap orang juga berbeza. Ada 8 jam, ada 6 jam, ada 5 jam, ada 4 jam. Berbeza-beza. Sesuai dengan aktiviti yang mereka lakukan. Dan siang, apabila terang benderang, munculnya matahari, akhirnya membuat suasana menjadi terang benderang. Allah bersumpah dengan siang apabila terang benderang, yang pada waktu itulah manusia dan binatang bergerak mencari keperluan hidup masing-masing. Walaupun kita di Kuala Lumpur dan Selangor tertakluk dengan pergerakan yang terbatas, PKPB, namun kita tetap bergerak. Walaupun pergerakan kita terbatas, manusia bergerak. Dan itu tabiat manusia. Sebab dalam bahasa Arab, al-insan memanglah maknanya manusia. Al-insan, manusia. Cuma ada orang yang mengaitkan al-insan ini dengan nisyan. Insan ini dengan nisyan. Nisyan maknanya pelupa. Kononnya manusia dinamakan manusia karena manusia pelupa. Pandangan itu dibantah oleh ulama bahasa. Yang betul, al-insan itu dengan makna at-taharruk. At-taharruk dengan makna harakah, movement, bergerak. Jadi kalau al-insan itu dengan makna pergerakan, bergerak, harakah, taharruk, bukan namanya manusia kalau tidak bergerak. Itu sebabnya manusia mesti berhijrah dari satu sikap ke sikap berikutnya. Dari pemalas mesti bergerak, berusaha untuk jadi maju. Maju dari malas menjadi rajin. Daripada bodoh kepada berilmu pengetahuan. Daripada pengotor hendaklah bergerak menuju orang yang pembersih. Itu maknanya insan. Insan menurut bahasa Arab maknanya taharruk, bergerak. Terus bergerak menuju kemajuan. Bukan bergerak menuju maksiat, bukan. Nah, itu tergantunglah. Ingin jadi orang yang beruntung atau ingin jadi orang yang rugi. Nanti kita akan sebut sifat-sifatnya. Jadi poin penting pagi ini, insan dalam bahasa Arab maknanya harakah, at-taharruk, yaitu bergerak, movement. Cuma tergantung mereka itu bergerak ke arah yang mana satu. Dalam surat Al-Lail, Allah telah menyebut pergerakan itu mesti menghala ke mana kalau awak ingin menjadi orang yang beruntung.
dan bergerak menuju ke arah yang mana bila awak ingin menjadi orang yang rugi. Okey. Sebelum sampai ke peringkat itu, ayat 3 pula Allah menyebut bahawa Dia telah mencipta manusia, ada lelaki, ada perempuan. Dan penciptaan laki-laki dan perempuan. Ada dua tafsiran ayat ini, yaitu huruf ma diartikan dengan mausulah, maka ia membawa makna, dan maha yang mencipta, yaitu Allah. Allah maha pencipta laki-laki dan perempuan. Jadi Allah bersumpah dengan dirinya yang maha mulia, karena dialah yang mencipta laki-laki dan perempuan. Tinjauan ulama tafsir lain pula, ma itu adalah masdariyah. Masdariyah. Maka ayat ini membawa makna dan penciptaan laki-laki dan perempuan. Jadi Allah bersumpah dengan makhluknya dari jenis laki-laki dan perempuan yang mengandungi hikmah agar silsilah keturunan mereka berkesinambungan. Bayangkan kalau Allah jadikan hanya Adam saja, tanpa Hawa. Atau Hawa saja tanpa Adam. Bukan Allah tidak boleh buat manusia. Allah boleh buat. Dari Adam muncul Hawa. Dari Maryam muncul Isa. Allah boleh. Tetapi sudah menjadi sunnatullah, ketetapan Allah. Allah mencipta sesuatu berpasang-pasangan. Ada malam, ada siang. Ada tinggi, ada rendah. Ada terang benderang, ada gelap. Ada laki-laki, ada perempuan. Itu sudah menjadi sunnatullah. Sebagai penyebab manusia itu beranak pinak. Baik, kita teruskan dengan ayat yang keempat. Ini yang sangat bagus untuk kita luaskan pengetahuan kita. Inna sa'yakum lasyatta. Sesungguhnya usaha kamu, hei manusia laki-laki dan perempuan, berbeza-beza. Memang berbeza-beza. Ada yang coba menyampaikan kebenaran dalam dakwah, dan ada pula penceramah-penceramah yang kerjanya menyebar syirik, khurafat dan bid'ah. Tergantung. Sebagaimana kita jelaskan 2 hari yang lalu, bahaya ajaran sesat. Apa kata Nabi? Barang siapa yang mengajak manusia kepada kebaikan, maka dia layak mendapat pahala sebanyak mana orang yang ikut ajaran yang benar yang disebarkannya itu dengan tidak dikurangi sedikit pun. Barang siapa yang menyebarkan kesesatan, dia kena tanggung dosa semua orang-orang yang follow ajaran sesatnya itu dengan tidak dikurangi sedikit pun. Nampak tak perbezaan? Ada orang yang suka dengar ceramah bila penceramah itu pandai buat orang gelak ketawa. Buat perkara-perkara yang lucu-lucu. Kalau orang itu serius, dia tak suka. Dan ada pula orang yang suka kepada ilmu dengan dalil-dalilnya. Walaupun tidak banyak perkara lucu yang disampaikan. Manusia berbeza-beza. Itu maksudnya manusia berbeza-beza. Ayat ini mengandungi jawaban sumpah.
Istilahnya jawaban sumpah ni macam ini. Ustaz, ulangi kata-kata Imam Ibn Al-Qayyim di dalam kitabnya Al-Bayan. Bila Allah bersumpah dalam Quran, ada dua pengajaran yang dapat kita ambil. Pertama, bahan sumpah tersebut yang Allah gunakan mesti perkara tersebut atau benda tersebut penting bagi kita. Seperti Allah bersumpah dengan wasyamsi. Betul tak? Matahari memang penting bagi kita. Walaili, betul tak malam itu penting bagi kita? Pengajaran yang kedua dari sumpah Allah, setelah Allah bersumpah, ada perkara penting yang Allah ingin sampaikan. Nah, dalam hal ini, selain al-lail itu penting bagi kita, apa dia jawab sumpah yang juga penting kita tahu? Yaitu, sesungguhnya manusia berbeza-beza usahanya. Berapa banyak hari ini orang yang ingin mendapatkan harta yang banyak, berjuta-juta, berbilion-bilion dengan melalui makau skamer. Kalau dulu kita selalu sebut rasuah, ini yang terkini ini skamer. Semua iaitu usaha. Tunggu sajalah nanti di akhirat. Hukuman yang akan melanda kamu kalau tidak segera taubat. Okey, apa dia perkara penting itu, Ustaz? Ayat ini mengandungi jawab sumpah, yaitu sesungguhnya usaha kamu, wahai manusia yang mukallaf. Mukallaf di sini yaitu yang berakal lagi sampai umur baligh, memang berbeza-beza dengan perbezaan yang sangat ketara. Sama ada perbezaan itu berkaitan dengan jenis-jenis perbuatan itu sendiri, ukurannya, kesungguhannya, atau perbezaan dari sudut matlamat atau niatnya yang dia lakukan. Sama ada semata-mata mengharap keredaan Allah dan selanjutnya mengharap ganjaran di akhirat, atau ada juga niatnya, matlamatnya untuk mendapat habuan yang bersifat sementara di dunia yang fana ini. Ada orang yang ingin menjadi pemimpin untuk membawa negaranya agar aman dan makmur. Ada juga orang yang ingin jadi pemimpin asal jadi pemimpin, walau bagaimanapun keadaan. Dia tak kisah. Termasuk bab ini. Allah tahu niat seseorang. Apakah untuk kepentingan diri atau untuk kepentingan orang ramai atau rakyat. Kita tak mampu menilai, tapi Allah tahu sangat. Itu maknanya la syatta. Kita tambah sedikit penjelasan dari imam tafsir lainnya, Imam Ibn Katsir. Setelah Allah SWT bersumpah dengan makhluk-makhluknya yang berbeza dan berlawanan, malam dan siang, maka jawab sumpahnya juga berbeza dan berlawanan, yaitu usaha manusia juga berbeza-beza. Jadi bukan saja yang berpasangan itu antara malam dengan siang, bukan saja perbezaan itu antara laki-laki dan perempuan, juga usaha kerja manusia juga berbeza-beza. Dan kadang-kadang berlawanan antara satu dengan yang lain. Maksudnya, usaha manusia juga berbeza-beza dan berlawanan. Ada amalan mereka itu baik, dan ada pula antara amalan itu buruk dan jahat. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang yang ingin mendapat redha Allah, bukan murka Allah. Mengharap syurga Allah, bukan neraka.
Dan mudah-mudahan kita mendapat istiqamah, konsisten dengan sikap ini sampai kita mati. Nah, sekarang Allah jelaskan apa itu amal-amal yang berbeza. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita terjemahkan dulu secara harfiah. Adapun orang yang memberikan hartanya di jalan Allah, suka memberi, infak, dan bertakwa pula, dah dua, suka memberi, yang kedua takwa. Yang ketiga, dan membenarkan adanya pahala yang terbaik, yakni syurga. Bila tiga ini ada pada orang tersebut, apa kata Allah? Maka kami kelak akan menyiapkan baginya jalan yang mudah. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Yang suka infak, yang bertakwa, dan percaya di sana ada syurga. Ganjaran daripada Allah. Golongan yang kedua, dan adapun orang-orang yang bakhil, lokek, kedekut, dan merasa dirinya cukup, tak perlu orang lain. Serta mereka mendustakan pahala yang terbaik, maknanya tak percaya adanya balasan Allah di akhirat. Apa kata Allah tentang golongan yang kedua ini? Maka kelak kami akan menyiapkan baginya jalan yang sukar, jalan yang susah. Dan hartanya tidak bermanfaat baginya apabila dia telah binasa. Kepelbagaian usaha manusia itu yang kita sebutkan di atas, inna sa'yakum lasyatta. Allah perjelaskan sendiri di dalam ayat-ayat berikut. Ini tafsirannya. Adapun orang-orang yang memberikan hartanya di jalan Allah dan bertakwa, kata Syekh As-Sa'di, memberi apa sahaja yang disuruh oleh Allah, sama ada yang berkaitan dengan ibadat, harta, seperti zakat, nafkah, kafarat, sedekah, dan infak pada jalan-jalan kebaikan, wakaf, sumbangan, ataupun ibadat badan seperti salat, puasa, dan lain-lain. Ibadat kan ada macam-macam. Ataupun ibadat badan dan harta seperti haji dan umrah dan lain-lain. Itu maksudnya apa saja yang dia infak, apa saja yang dia beri, apa saja yang dia sumbangkan,
tidak terbatas pada harta. Nikmat Allah telinga yang dengannya kita boleh mendengar. Dia gunakan untuk mendengar ayat-ayat Allah. Nasihat-nasihat yang berguna. Digunakannya tangan untuk buka Facebook. Sebab ada juga yang buka yang bukan-bukan. Ini maknanya la syatta. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda untuk menguatkan lagi makna ayat ini. Ma min yaumin yasbahul ibadu illa wa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa. Rawahu Muslim. Tiada satu hari pun ketika subuh tiba menemui manusia, subuh datang dan manusia rasakan kedatangan subuh dengan azan subuh, tidak pernah subuh berlalu mendatangi manusia kecuali dua malaikat turun dari langit sambil menyeru. Salah satu daripada dua malaikat ini berkata, "Ya Allah, berikanlah orang yang memberi hartanya gantiannya." Dan berseru pula malaikat yang satu lagi, "Ya Allah, berikanlah kepada kedekut orang yang bakhil akan kebinasaan." Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Cuma kita tak dengar. Tapi karena ini disebut oleh Nabi dalam hadis yang sahih, kita percaya saja. Yakin saja. Macam Ustaz sebutkan pagi tadi di masjid. Kebetulan jadi imam. Setelah wirid, Ustaz buat sedikit kultum. Sebab banyak orang yang takut-takut ke surau, ke masjid. Dalam suasana PKPB ini. Tapi Alhamdulillah, masjid tetap ramai sesuai dengan kapasiti yang telah ditetapkan. Yang lebih 20 orang. Di hadapan 20 orang itu Ustaz kata, kita hendaklah istiqamah. Lebih-lebih waktu subuh, lebih-lebih lagi waktu isyak. Waktu siang barangkali kita sibuk dengan mencari rezeki, sehingga tidak ke masjid, tidak ke surau, no problem. Salatlah di tempat-tempat kerja. Sebab kata Nabi, siapa yang tahu fadilat dan kelebihan salat subuh dan isyak, dia akan datangi juga, walaupun dengan cara merangkak. Padahal kita ada kereta, kita ada motor. Senang. Lebih-lebih lagi untuk pergi ke surau terdekat. Cuma apa yang Ustaz sebutkan dalam kultum kuliah 7 minit pagi tadi. Ustaz bacakan satu hadis Nabi. Ringkasnya macam ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa Allah telah berfirman. Itu maknanya hadis itu hadis qudsi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda bahwa Allah telah berfirman. Apa kata Allah?
dalam hadis kursi. Setelah aku melihat maksiat merajalela di satu-satu kawasan, satu-satu negeri, satu-satu karya, maksiat banyak. Lalu kata Allah, aku bercadang hendak turunkan bala, bencana, musibah ke atas negeri tersebut. Tetapi setelah aku lihat ada 3 perkara yang masih lagi dihidupkan oleh masyarakat kawasan itu, membuat kemarahanku menjadi reda, kemurkaanku menjadi hilang, disebabkan 3 perkara yang masih lagi diaktifkan oleh masyarakat kawasan itu. Sehingga kemarahanku menjadi reda dan akhirnya bala tidak jadi aku turunkan. 3 perkara itu, pertama sekali, ummarul masajid. Masjid-masjid masih lagi dimakmurkan, diramaikan. Yang kedua, qurra'ul Quran. Karena dalam masyarakat itu masih banyak lagi orang yang suka membaca Al-Quran. Dan yang ketiga, dalam masyarakat itu masih ada lagi wildanul Islam. Anak-anak dibimbing, dididik ikut cara Islam. Kalau nampak anak makan dengan atau minum dengan tangan kiri, tegur, nak, minum dengan tangan kanan, nak. Kalau lihat anak tidak tutup aurat, keluar rumah, nak, tutup aurat sebelum kamu keluar. Kalau di antara mereka ada yang bersin atau kita bersin, ucap alhamdulillah, dia tidak jawab, yarhamukallah, tegur anak. Itu maksudnya bimbing anak cara-cara Islam. Yang kedua, suka membaca Al-Quran, apalagi membaca tafsirannya. Dan yang pertama sekali disebut oleh Allah, ummarul masajid. Masjid masih lagi diramaikan. Walaupun dalam PKPB ini ada batasan, tapi jangan sampai kita kosongkan masjid. Walaupun hanya 5 orang. Itu sebabnya Ustaz kata pagi tadi, untuk melindungi masyarakat dari musibah yang Allah akan turunkan. Bukan hanya kerja SRS, bukan hanya kerja rukun tetangga, jaga malam, betul. Itu satu segi. Tapi dari segi yang lain, dari segi spiritual, rupanya orang-orang yang suka memakmurkan masjid, mereka sebenarnya berjasa besar untuk melindungi masyarakat daripada ditimpa musibah atau bala. Itu sedikit tambahan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan tafsir. Dalam hadis Abu Darda katanya bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap matahari terbenam. Kalau tadi matahari menjelang matahari terbit, doa malaikat tadi. Ini dalam hadis lain, ketika matahari terbenam, lalu diutus 2 malaikat di sisinya. Setiap matahari terbenam, lalu diutus 2 malaikat di sisinya, sambil menyeru, yang seruannya itu boleh didengar oleh semua makhluk, kecuali sakalain. Sakalain ni maknanya jin dan manusia. Jin manusia saja yang tak dengar. Lalu 2 malaikat itu mengatakan, ya Allah, dengan ucapan yang sama sebagaimana di dalam hadis di atas. Hadis riwayat Imam Muslim. Apa kata 2 malaikat itu? Malaikat pertama, ya Allah,
berilah gantian kepada orang yang telah infak pada jalanmu. Binasakanlah harta orang yang kedekut dan bakhil. Itu maksudnya. Jadi dalam riwayat ini, bukan saja pada waktu pagi, menjelang malam pun malaikat itu akan berkata. Itu masalah nafkah. Itu sebabnya kalau Ustaz galakkan, mari kita bantu pembinaan masjid. Mari kita bantu untuk anak-anak tahfiz. Mari kita bantu, mari kita bantu, mari kita bantu. Sebenarnya fadilatnya sangat besar. Itu maknanya memberi. Memberi sesuatu sesuai dengan kemampuan masing-masing. Adapun makna takwa, ini yang kedua, wattaqa. Sifat yang kedua, yang pertama tadi suka memberi jalan Allah, yang kedua yang bertakwa. Dalam ayat di atas ialah menjauhi segala yang dilarang oleh Allah. Menjauhi segala yang dilarang oleh Allah. Oleh itu, jika digabungkan a'ta, memberi, dengan ittaqa, bertakwa, maka maknanya menyumbangkan hartanya pada tempat-tempat kebaikan, lagi diridai Allah, dan memelihara diri daripada apa yang dilarangnya. Kaedah ini Ustaz dah sebut beberapa hari yang lalu. Walaupun makna asal takwa buat suruhan, jauhi larangan. Tapi takwa bila mengikuti suruhan Allah, maka takwa lebih menjurus kepada menjauhi larangan Allah. Yes. Ini kaedah dalam ilmu tafsir. Mengeluarkan nafkah, sedekah ini suruhan Allah. Diikuti dengan takwa, maka takwa di sini menjurus kepada menjauhi larangan-larangan Allah. Okey, kita teruskan dengan ayat yang ke-6. Dah dua dah. Pertama suka memberi, yang kedua takwa. Dan membenarkan adanya pahala yang terbaik. Imam Ibn Katsir berkata, para mufassirin berbeza tentang makna al-husna. Walaupun makna asalnya yang terbaik, al-asma'ul husna, nama-nama Allah yang terbaik, al-husna maknanya yang terbaik. Apa makna mereka membenarkan yang terbaik? Kata Imam Ibn Katsir, makna al-husna, ulama tafsir berbeza-beza, memberi pandangan. Ada yang mengatakan balasan pahala dari Allah. Itu juga baik. Ada yang mengartikan al-husna itu adalah ibadah salat, ibadah puasa, zakat, termasuk juga membawa makna syurga. Nah, ada pula yang mengatakan al-husna itu adalah la ilaha illallah. Sebabnya pagi tadi Ustaz cuba membuat sesuatu yang baru. Sebenarnya bukan baru, tapi bagi masyarakat kita barangkali baru sebab tidak menjadi kebiasaan mereka. Wirid setelah salat fardu. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Kemudian disambung dengan la ilaha illallah hingga akhir. Boleh juga baca 10, 10, 10. Boleh juga baca 11, 11, 11. Dan juga boleh baca 25, 25. Cuma yang 25 ini, Subhanallah 25, Alhamdulillah 25, la Allahu Akbar 25, Allahu la ilaha illallah 25. Kalau tidak buat 25, dia hendaklah 4 rangkap. Tak buat sekaligus juga boleh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Boleh
sebanyak 25 kali. Hadis sahih riwayat Imam An-Nasa'i dan Imam At-Tirmizi. Kalau selama ini kita kurang menyebut la ilaha illallah, bagus juga. Ini satu pilihan lagi. Ingat sabda Nabi. Siapa membaca la ilaha illallah menjelang matinya, dia masuk syurga. Itu ketika dia nazak. Dia ucap la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya la ilaha illallah menjelang matinya, dia masuk syurga. Ada satu riwayat Nabi ditanya, bagaimana ya Rasulullah jika la ilaha illallah dia baca ketika dia sedang sehat, dia sedang tidak sakit? Apa jawab Nabi? Idza qalaha fi sihhati fa'aujab fa'aujab. Siapa yang baca la ilaha illallah ketika badannya sehat, lebih wajib lagi dia untuk masuk syurga. Itu sebabnya salah satu daripada makna al-husna yaitu al-jannah. Semua makna tersebut adalah boleh belaka sebab semuanya kebaikan. Imam Al-Qurtubi berkata, apa komen Imam Al-Qurtubi tentang makna yang berbeza-beza tadi tentang al-husna? Apa kata beliau? Semua makna di atas adalah hampir sama karena semuanya kembali kepada pahala yaitu syurga. Malah Ustaz berani memasukkan juga al-husna itu termasuk kita belajar al-asma'ul husna. Apalagi dia dikatakan awwaluddin ma'rifatullah, mengenal Allah. Kemudian apabila seseorang itu dalam aktivitinya dia fokus kepada suka memberi, menjauhi larangan wattaqa, dan dia membenarkan adanya hari pembalasan, syurga, dengan tafsiran yang berbeza-beza tadi. Lalu apa kata Allah untuk mereka? Maka kelak kami akan menyiapkan baginya jalan yang mudah. Dalam ayat ini, Allah berjanji bahawa barang siapa yang telah memiliki 3 sifat di atas, yaitu suka memberi, bertakwa, dan membenarkan syurga, maka Allah akan menyiapkan baginya jalan yang mudah. Menurut Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, semua kita tahu siapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, orang yang paling pakar dalam menafsirkan Quran di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Ibnu Abbas, Allah akan permudahkan bagi orang yang telah memiliki 3 syarat tadi jalan yang mudah. Jalan yang mudah menurut Ibnu Abbas ialah dengan makna al-khair, yaitu Allah akan tunjuk dia supaya berbuat perkara-perkara yang baik-baik belaka. Allah beri dia taufik, Allah beri dia restu, Allah beri dia dorongan suka kepada kerja-kerja baik. Menurut Zaid bin Aslam pula, jalan yang mudah itu maknanya al-jannah, yaitu syurga. Dan berkata pula sebahagian salafus saleh, semua kita tahu salafus saleh 3 kurun pertama, sahabat ke tabi'in, atba'ut tabi'in, mereka pula mengartikan yusra itu dengan istilah min sawabil hasanatil hasanah ba'daha wa min jazaa'i sayyi'ah as-sayyi'atu ba'daha. Di antara ganjaran kebaikan adalah kebaikan sesudahnya, sedangkan balasan keburukan adalah keburukan pula sesudahnya. Itu makna panjangnya. Kata Imam As-Sa'di,
Makna ayat, ini secara overall. Makna ayat, kami akan mempermudahkan baginya urusannya dan kami akan menyediakan baginya jalan yang mudah untuk menuju kepada kebaikan. Hati itu suka saja, happy saja ke arah kebaikan. Dan kami akan menunjukkan kepadanya jalan yang mudah untuk meninggalkan segala kejahatan. Sebab ada juga orang yang dah terbiasa buat jahat, susah dia nak meninggalkan kejahatan. Tapi tidak bagi orang yang memiliki 3 sifat tadi. Dan karena dia senantiasa mendatangkan sebab-sebab kebaikan, maka Allah permudahkan baginya jalan demikian. Sebabnya kata pepatah Arab, manjadda wajad. Siapa bersungguh-sungguh dia akan mendapat. Terserah sungguh-sungguh ke arah mana. Kalau ke arah kebaikan, Allah akan mudahkan jalan kebaikan. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata, kami pernah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menyelenggarakan pengkebumian jenazah di Baqi Al-Gharqad, yaitu nama perkuburan di Madinah namanya Baqi. Nama panjangnya Baqi Al-Arqad, Al-Gharqad. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi? Ma minkum min ahadin illa wa qad kutiba maq'aduhu minal jannah wa maq'aduhu minan nar. Faqalu, ya Rasulullah, afala nattakil? Faqala, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Faqara'a fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna wa sanuyassiruhu lil yusra ila qawlihi lil usra. Rawahul Bukhari. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Coba kita dengar apa kata Nabi. Tiada seorang pun daripada kamu melainkan telah ditetapkan tinggalnya, telah ditetapkan tempat tinggalnya di dalam syurga dan di dalam neraka. Allah dah tahu dah. Semua manusia ini akan berakhir ke mana nanti? Syurga atau neraka? Allah dah tahu dah. Begitu Rasulullah membuat kenyataan itu, sahabat bertanya, teruja, ingin tahu. Ya Rasulullah, apakah kalau begitu kami hanya pasrah? Pasrah maknanya berserah diri. Apakah dengan kenyataan Tuhan tadi, setiap manusia telah ditetapkan tempatnya, apakah ke syurga atau ke neraka? Apakah dengan demikian kami hanya berserah diri? Nattakil. Istilah kita ni bertawakal saja tanpa usaha. Cuba dengar jawaban Nabi. Yang pada hakikatnya juga adalah wahyu Allah. Apa kata Nabi? Beramallah kamu, sebab tiap-tiap orang dipermudahkan ke jalan mana dia diciptakan. Kalau dia diciptakan untuk menjadi ahli syurga, dia suka kepada amal-amal baik, itu maksudnya. Sebabnya bila kita lihat ada orang yang suka buat perkara-perkara jahat, maksiat, barangkali orang itu telah ditetapkan oleh Allah akan masuk neraka. I'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Yang penting beramallah kamu, sebab setiap orang itu Allah akan permudahkan ke jalan mana untuk dia dijadikan. Dia dijadikan ahli syurga, maka dia
gembira saja buat perkara-perkara baik. Tetapi sebaliknya kalau dia akan dijadikan penghuni neraka, susah sangat nak buat baik. Sebaliknya yang jahat-jahat saja dia suka buat. Sebab tiap-tiap orang yang dipermudahkan ke jalan manakah dia diciptakan. Selanjutnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam membaca ayat tadi. Adapun orang yang memberikan hartanya pada jalan Allah dan bertakwa dan membenarkan adanya pahala yang terbaik yakni syurga, maka kami kelak akan menyiapkan baginya jalan yang mudah. Begitulah seterusnya sampai Allah menjadikan baginya jalan yang sukar. Ustaz kira cukup panjang pembahasan tentang golongan pertama ini. Selanjutnya Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan pula golongan yang berlawanan daripada golongan di atas. Siapa golongan berikutnya? Ini dia. Adapun orang-orang yang bakhil lagi merasakan dirinya cukup serta mendustakan pahala terbaik, maka kelak kami akan menyiapkan baginya jalan yang sukar. Di antara sifat-sifat golongan kedua ini, mereka bakhil dan kikir terhadap hartanya, serta dirinya serba berkecukupan dan tidak memerlukan pertolongan Allah. Ini orang yang bongkak, sombong, tidak mau dekat pada Allah. Sudahlah lokek, dia kata aku sanggup menentukan nasibku sendiri. Mereka mendustakan pahala yang dijanjikan atau syurga atau kalimat la ilaha illallah akibat daripada memiliki sifat-sifat buruk itu. Akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan bagi mereka jalan yang sukar. Maksudnya kami akan mempersulit baginya jalan menuju kebaikan sehingga dia merasa sukar untuk melakukannya. Tak ke masjid, malas. Tak hadir majlis ilmu, malas. Tak mendengar bimbingan, panduan, malas. Serba malas. Ini sebagaimana doa malaikat yang tertera di atas tadi. Doa malaikat tersebut tergantung dengan aktiviti kita. Sebelum kita masuk ke ayat berikutnya, apa kata Allah? Dan hartanya tidak bermanfaat baginya apabila ia telah binasa, telah mati. Dalam ayat ini Allah menerangkan bahawa hartanya tidak akan berguna baginya jika sudah mati. Ini sebagaimana firman Allah pada surat Al-An'am ayat 94, "Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum." Dan sesungguhnya kamu datang kepada kami sendiri-sendiri sebagaimana kamu ciptakan, sebagaimana kami ciptakan pada mulanya. Dan kamu tinggalkan di belakangmu, yakni dunia apa yang telah kami kurniakan kepadamu. Harta tinggal, pangkat tinggal, isteri tinggal, anak tinggal, kebun tinggal, rumah tinggal, kereta tinggal. Semuanya tinggal. Sedikit pun tidak boleh menolong apabila kita sudah binasa. Yang boleh tolong kita hanya Al-Quran. Dari mana Ustaz?
Ingat tafsir surat Maryam ayat yang ke-58. Setelah Allah menyebut, "Hai sekalian manusia, sesungguhnya telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu dan penyembuh apa yang ada di dalam hatimu, serta petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman." Lalu apa kata Allah? "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatih wa bidzalika falyafrahu." Katakan, hai Muhammad, kepada hamba-hambamu dengan Al-Quran dan kecenderungan hati suka kepada Al-Quran, hendaklah mereka bergembira ria. Huwa khairum mimma yajma'un. Dan dua perkara itu, iaitu Quran dan kecenderungan hati pada Al-Quran, khairun, better, itu adalah lebih baik daripada apa yang kamu himpunkan. Itu adalah lebih baik daripada apa yang kamu himpunkan. Apa yang kita himpunkan? Yang kita himpunkan adalah harta, rumah, kereta, kebun, semua kita akan tinggalkan. Yang akan bersama kita masuk dalam kubur adalah Al-Quran. Al-Quran maknanya panduan-panduan Al-Quran. Seperti pagi ini kita jelaskan. Untuk orang yang akan bahagia di sana, memiliki 3 sifat tadi. Suka memberi, takwa, dan percaya kepada balasan Allah di akhirat nanti. Tapi mereka yang kedekut, mereka yang merasa dirinya berkecukupan, tak perlu kepada Allah, bantuan Allah, dan tak percaya kepada adanya hari berbangkit, niscaya mereka akan dipersulitkan oleh Allah. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian apa kata Allah pada bahagian yang akhir? Kita baca dulu. Silakan bagi yang ingin ikut bacaan Ustaz. Inna alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al ashqa alladhi kazzaba wa tawalla wa sayujannabuha al atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la wa la sawfa yarda. Terjemahan ayat. Sesungguhnya kewajiban kamilah memberi petunjuk. Allah kata, adalah menjadi kewajiban kami memberi petunjuk. Dan sesungguhnya kepunyaan kamilah akhirat dan dunia. Maka kami memperingatkan kamu dengan neraka yang menyala-nyala. Tidak ada yang masuk ke dalamnya kecuali orang yang paling celaka. Na'udzubillah min dzalik. Yang mendustakan kebenaran dan berpaling dari iman. Dan kelak akan dijauhkan orang yang paling takwa dari neraka. Orang takwa pula dijauhkan dari neraka. Yang menafkahkan hartanya di jalan Allah untuk membersihkannya. Padahal tidak ada seorang pun memberikan sesuatu nikmat kepadanya yang harus dibalasnya. Tetapi dia memberikan itu semata-mata
karena ingin mencari keredaan Tuhannya yang maha tinggi. Dan ayat yang terakhir, dan kelak dia benar-benar mendapat kepuasan, redha. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Kita tafsirkan semampu yang boleh. Ayat-ayat di atas pula menyatakan dengan jelas balasan Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti bagi masing-masing dua golongan di atas, yaitu neraka bagi pendusta kebenaran dan syurga, neraka bagi pendusta kebenaran, yang mana orang yang tak percaya, dan syurga bagi orang yang mencari keredaan Allah. Okey, kita tafsirkan bahagian demi bahagian. Sesungguhnya kewajiban kamilah memberi petunjuk, dan sesungguhnya kepunyaan kamilah akhirat dan dunia. Apa maksudnya? Dalam ayat-ayat ini Allah menjelaskan bahawa Dia telah menganugerahkan kepada manusia akal yang dengannya mereka dapat membezakan antara yang baik dengan yang buruk. Itu sebabnya tadi dikatakan mukallaf. Kerja manusia ini berbeza-beza ditinjau dari sudut mukallaf. Orang yang ada akal dan orang yang sudah sampai umur. Budak-budak kalau nakal buat perkara-perkara yang kita tak suka, biasa, sebab akal belum function. Masih lagi belum boleh membezakan baik dan buruk. Atau orang gila walaupun umur dah 30, 50, tidak ada penimbang mana baik mana buruk. Kita pula umur dah 40, umur dah 60, malah punya cucu dah balik. Berakal pula. Tak boleh membezakan mana yang baik, mana yang buruk. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu maksudnya adalah kewajiban kami memberi hidayah. Dengan makna kami beri mereka akal untuk membeza mana yang baik, mana yang buruk. Kami turunkan Al-Quran untuk jadi buku panduan dan dijamin tidak boleh dipalsukan hingga kiamat. Oh, tak begitu faham. Kami utus Rasul untuk explain apa yang ada di dalam Al-Quran. Rasulullah. Itu maknanya semuanya itu sarana, alat untuk mendapat hidayah. Itu semuanya kerja Allah. Yang beri kita akal, yang turunkan Quran, yang utus para Rasul. Itu maksudnya. Ustaz ulang, dalam ayat ini Allah menjelaskan bahawa Dia telah menganugerahkan kepada manusia akal yang dengannya mereka dapat membezakan antara yang baik dengan yang buruk, antara yang hak dengan yang batil. Selanjutnya dengan kebijaksanaannya para rasul diutus untuk menyampaikan ajarannya berupa suruhan dan larangan sebagai petunjuk untuk mencapai keredaannya. Selain itu juga diturunkan kitab untuk menjadi pedoman bagi umat manusia. Milik Allah lah segalanya, sama ada di dunia atau di akhirat. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang bersyukur dengan adanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersyukur dengan adanya Quran yang diturunkan. Bersyukur karena diberi oleh Allah akal yang sejahtera. Bersyukurlah. Tapi ingat kata Imam Al-Ghazali, rukun syukur ada 3. Pertama, ucap Alhamdulillah, ada akal, ada Rasulullah, ada hadis.
Ada kitabullah, ada Al-Quran. Alhamdulillah. Baru satu. Rukun yang kedua, syukur menurut Imam Al-Ghazali, al-i'tirafu bil qalbi. Hendaklah ada pengakuan, pengiktirafan dalam hati kita. Akal Allah yang bagi. Rasul Allah yang utus. Kitab Allah yang turunkan. Mesti ada pengiktirafan itu. Nah, yang ketiga, ini yang penting. Gunakan pemberian Allah itu pada jalan yang Allah redha. Akal, penimbang mana yang baik, mana yang buruk. Gunakan. Rasul, jadikan contoh teladan, role model. Bukan yang lain-lain. Itu sebabnya Ustaz selalu katakan, kalau ada panduan-panduan dari mana-mana alim ulama, pastikan dulu sumbernya dari mana. Kalau dari hanya akal, kalau hanya sekedar kata syekh itu, kiai itu, kata habib itu, belum cukup. Perlu diseleksi dulu. Apa yang dia cakap itu, kalau hadis pun, sampai di mana kekuatan dan derjat hadis itu. Ada juga penyebar hadis-hadis palsu. Syukuri. Al-Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman, bukan sekedar dibaca. Itu maksudnya. Pagi ini, kita tahulah syarat-syarat untuk dipermudahkan oleh Allah ke jalan yang kebaikan. 3. Betul tak selama ini kita tak tahu? Betul tak selama ini kita tak tahu? Sekarang kita tahu. Macam mana dengan orang-orang yang tak gemar belajar tafsir? Tak tahu teruslah sampai inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ustaz, bila sampai ke bab-bab tertentu, Ustaz kena tunjuk. Kalau tak punya pun, tafsir-tafsir dari juzuk 1 sampai 30, memiliki juz amma ni pun dah cukup dah. Lihat tu berapa banyak pengajaran yang dapat kita ambil. Tafsir juz 30. Dari surat Amma Yatasa'alun sampai kepada Qul a'udzu birabbin nas. Qul a'udzu birabbin nas. Lebih kurang 37 surah. Nampaknya pendek, tapi banyak pengajaran yang dapat kita ambil daripadanya. Okey. Kita teruskan dengan ayat 14, 15, 16. Maka kami peringatkan kamu dengan neraka yang menyala-nyala. Na'udzubillah min zalik. Tidak ada yang masuk ke dalamnya kecuali orang-orang yang paling celaka. Na'udzubillah min zalik. Yang mendustakan kebenaran dan berpaling daripada iman. Allah Subhanahu wa taala memberi amaran keras dengan api neraka ke atas hamba-hambanya yang durhaka dan mendustakan rasulnya, enggan beriman kepada Allah dan tidak menuruti ajaran yang dibawa oleh rasulnya, berpaling dari jalan yang hak dan enggan kembali ke jalan yang benar, serta tidak mau bertobat memohon ampunan Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na'udzubillah min zalik. Kita sambung dengan tafsir ayat berikutnya, 17, 18. 19, 20, 21. Ini bahagian akhir. Setelah kita mohon perlindungan daripada Allah atau kepada Allah dari golongan yang celaka tadi.
karena mereka tidak mau beriman, mendustakan ayat-ayat Allah. Allah SWT sebut pula berikut ini ciri-ciri orang yang akan selamat dari neraka. Dan kelak akan dijauhkan orang-orang yang paling takwa dari neraka. Yang sifatnya suka menafkahkan hartanya di jalan Allah untuk membersihkannya. Sama ada membersihkan hartanya daripada milik orang lain, orang yang susah, sebab ia dikeluarkannya, atau membersihkan dirinya daripada sifat bakhil. Ada dua makna membersihkan. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, istilah membersihkan diri ini bukan tasawuf, bukan sufi, bukan tarikat, tapi tazkiyatun nafs. Itu istilah dalam Al-Quran. Tazkiyatun nafs. Qad aflaha man zakkaha. Sungguh beruntunglah orang yang membersihkan, mensucikan dirinya. Macam mana cara membersihkan dirinya? Kita dah sebut tadi. Suka memberi, bertakwa, dan percaya akan adanya balasan di akhirat nanti. Padahal tidak ada seorang pun memberikan sesuatu nikmat kepadanya yang harus dibalasnya. Ustaz minta tuan-tuan tolong derma ini, derma itu, derma ini. Ustaz tak bagi apa-apa pun. Sebab para penderma itu mengharap ganjaran daripada Allah, bukan dari manusia. Kita tak pernah disebut, disanjung-sanjung sebagai dermawan, sebagai orang yang berbaik hati. Kalau tidak dapat sanjungan itu tak mengapa. Yang mustahak Allah Subhanahu Wa Taala tahu bahawa kita dengan niat yang ikhlas untuk bantu supaya nanti Allah bantu di akhirat. Padahal tidak ada seorang pun memberikan suatu nikmat kepadanya yang harus dibalasnya. Tetapi dia memberi itu semata-mata karena mencari keredaan Tuhannya yang maha tinggi. Yang maha tinggi. Allahu Akbar. Dan kelak dia benar-benar mendapat kepuasan. Kepuasan maknanya hatinya reda. Reda dengan pemberian Allah di akhirat nanti. Okey, sekarang tafsiran ayat. Dalam ayat-ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan pula bahawa orang yang paling takwa akan dijauhkannya daripada neraka. Masih ingat barangkali hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surat Maryam kalau tidak salah, ketika meniti siratal mustaqim dengan kecepatan yang berbeza-beza sesuai dengan amalannya dulu ketika di dunia. Apa kata Allah? Hanya orang-orang yang bertakwa saja yang Allah Subhanahu Wa Taala lancarkan perjalanan mereka. Terus berjalan menuju syurga. Hanya orang yang bertakwa. Illa manittaqa. Sedangkan orang yang tidak bertakwa akan berjatuhan. Bukan jatuh sengaja hendak jatuh. Julangan api neraka dari bawah jembatan itu yang akan mengaitnya. Yang akan mengaitnya. Dia tahu mana orang yang takwa dilepaskannya, mana yang tidak takwa akan dijatuhkan. Begitu disebut dalam Al-Quranul Karim. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang bertakwa. Cuma bila ditanya, apa syarat utama Ustaz untuk jadi orang yang bertakwa? Ustaz jawab singkat saja. Bila dalam hidupnya dijadikannya Quran sebagai pedoman.
ciri-ciri bertakwa banyak. Tapi ciri-ciri orang yang bertakwa pertama-tama disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Ayat 2 surat Al-Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Maknanya impossible, mustahil untuk jadi orang yang bertakwa bila Al-Quran ini diletakkannya di belakangnya. Apalagi sampai mendustakannya. Quran. Syarat pertama. Menjadikan Quran sebagai pedoman. Syarat pertama dan utama. Itu sebabnya pertama-tama disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Hudal lil muttaqin. Itu sebabnya marilah jadi orang yang gemar belajar tafsir Quran, tadabbur Quran. Banyak ustaz-ustaz kita yang mengajar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di antara ciri-ciri utama orang-orang yang bertakwa ialah mereka yang menafkahkan hartanya semata-mata mengharap keredaan Allah. Sebagaimana kita sebutkan di atas. Mereka menafkahkan hartanya bukan didorong oleh perasaan ingin membalas jasa di atas kebaikan yang diterimanya, tetapi semata-mata karena mengharap ganjaran dari Allah dengan melihat wajahnya di akhirat nanti. Melihat wajah Allah di akhirat nanti merupakan kemuncak semua nikmat dalam syurga. Orang yang memiliki sifat tersebut kelak pasti akan berpuas hati puncak nikmat tersebut. Ringkasnya, sesiapa yang menginginkan agar dirinya dijauhkan daripada siksaan neraka, maka hendaklah dia mentaati ajaran Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba dengar sabda Nabi. Hadis yang terakhir sebelum kita buka tanya jawab kalau ada. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhulul jannah yaumal qiyamati illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Rawahu Ahmad wa rawahu al-Bukhari an Muhammad ibn Sinan. Terjemahan hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, semua umatku akan masuk syurga pada hari kiamat kecuali siapa yang enggan. Nabi dah sebut semua umatku akan masuk syurga kecuali mereka yang tak mau. Enggan maknanya tak mau masuk syurga. Mereka yakni para sahabat lalu bertanya, siapakah mereka yang enggan itu ya Rasulullah? Bodohnya mereka. Siapa mereka ya Rasulullah? Coba dengar jawaban Nabi. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang patuh padaku, dia akan masuk syurga. Dan siapa yang tidak patuh kepadaku, dialah yang enggan itu. Hadis riwayat Imam Ahmad, Imam Bukhari daripada Ahmad bin Sinan. Ingat ya, patuh dalam bahasa Arab taat. Dan taat dalam bahasa Arab membawa dua makna. Kata orang Arab, at-ta'atu fil islami naw'an. Taat dalam Islam ada dua jenis. Fi'lun wa tarkun. Buat dan tinggalkan. Maksudnya, bila kita buat sesuatu, kita dikatakan taat pada Allah, taat pada Rasul. Bila yang kita buat itu apa yang Allah dan Rasul suruh,
Kita juga dikatakan taat pada Allah dan Rasul bila kita tinggalkan. Bila yang kita tinggalkan itu apa yang Allah dan Rasul larang. Yes. Jadi tak cukup salat, puasa, baca Quran, rajin. Pada masa yang sama juga rashwah, salat, puasa, zakat, haji, umrah. Tapi pada masa yang sama juga dedah aurat di khalayak ramai. Tak cukup. Atau tidak buat perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Tapi pada masa yang sama juga tidak buat apa yang Allah suruh. Jadi taat ini dia ada dua cabang. Sama ada buat suruhan atau jauhi larangan. Dan inilah dia definisi takwa menurut Sayyidina Ali. Definisi yang guna pakai oleh semua ulama. Iaitu al-imtithalu bil awamir wal ijtinabu bin nawahi. Takwa ialah buat apa yang Allah suruh, jauhi apa yang Allah larang. Mudah-mudahan penyampaian kita pada pagi ini, dan Ustaz kira termasuk salah satu ceramah utama juga ini, penting sebab kita dapat bimbingan langsung daripada Allah Subhanahu wa taala dan bimbingan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndak jadi orang baik begini lalu beruntung akhirnya menuju ke syurga, ndak jadi orang rugi macam ini yang akhirnya akan masuk ke dalam neraka. Make your choice. Buat pilihan. Hadirin dan hadirat, segala yang baik-baik yang Ustaz sampaikan itu ilham yang datang daripada Allah. Sedangkan kalau ada kekurangan atau terkasar bahasa, itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita